Ir de pesca en un buen lugar no es solo lanzar una caña al agua, es una pausa al ritmo del mundo, un suspiro de la naturaleza que nos invita al silencio y a la paciencia. Allí, rodeado de agua tranquila, del canto de los pájaros y del vaivén del viento, uno redescubre la calma que a veces la vida moderna nos arrebata. No importa si hay pesca o no, lo esencial es estar presente, sentir que el tiempo se detiene y que, por un momento, todo está en paz.